Kardom, V News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon iktha. Dillai State Dispensary along doctor lapen nurse atum amethang asai kacheklemkle ajok rat atum kesung nang. Kedamtang niphai 27 Chiti achiklo porphai 11 malom inut abangphu ajo apor arnam akam keklem pen ajo apor ahem kachedambom ahut ihum atruck pangthek thekthe atum patongphit ajok accident nangkoklo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Lapen tongsekot pen ajirpo atum adim aklong ka-accident along dunsi tebok het dispensary Dillai along kepon asonsi birta ripdunlong. Lapen haladak lerok pen nurse atum aphan hanglo lapen phone ta call lo, bonta nurse abang lake nonke ne duty kali pusi keso kephovek atum aphan pukok puta pherangke athengno nangpachinidun. Lapen a-nurse atum banghini ta lapu lapen kachekoi seroi amat keso along nangpatebokbedet la. Lapen Dillai State Dispensary along ke non chot lapu kali, kedamtang apor ahut ta lasonsi aphong aphong puta pherangke athengno nangpachinidun. Dillai rat atum laso akesung penang an arni pen chetong nanglo. Kejutsi adung het hospital kedo ke akesung keso ahut kejok keji aphan pusi rat atum ta ning kachethe lapen nurse lapen doctor atum ta keso atum aphan kerapji kelangji aphansi sorkar penta alangli atum aphan bainong ta kipi tangte keso atum aphan lason ahut jongsi langle pangkreve pulote kosonsi rat atum doctor nurse atum aphan ning kachethepo puta Dillai arat atum pherangke athengno nangpachinidun. News Desk Report, V News 7 lapen non birta angton pen langpon iktha. Ne monit thi kurang dam non son ke vangvedet te koson lo. Ne ba apran damji pute. Phal three le. Ko lahai ta video ni ko. Yan bom lo ko. Lahai ko tip te koson me ko ning tip tip le. Ola. A-nurse atum do pute lahai ke pini nai mati ko. Nurse atum ta phone nang receive seka duty pita duty pini nai ke. Kone chokche. Na pathang sene. Ningge do, luk plot plot lo. Kone chokche ko. Kune ke, thang na di, pina bang. Lapu, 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 dawai. Dai, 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 dai. Min mana? Lapu dai, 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 boman ko. Koson arloso, hai. Arloso. Ha? So si de lang ala mek lang khai. A mek si ekdom tang de lo mat. Lang, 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 baba. Lang. Oh, labang de tha. On sai dak dak. Yan labang ti. Ali, bang li. Free for all. BJP pipi lo ko, mo kaprek BJP rong te. Lagi ni si urtal po. BJP ni. Kias lam di ko. Nang anda bandai. La spot use, use, use nai ko use. Use tika spot use. La sapini. Amek kecham ho, amek keven ipot lake, amek keven ipot. La dung mati, la pine po, lake ingne pu dak chor prom prom choi. La chor prom prom po ke la pine kom pu laso pine pensi pu, hadak tula along dungji, tula along dungsi so pensi venji. Pen than di tang. Than lo ke nangtum si la, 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 ni ma. Ene lo ke fast. Nangtum si cholo ke. Ui. Cholo. Ni hala, care ta. En menu free for all. Choklo. Lahai ta enlo. Hingno nelo tika. Lapulo. Pile dak ke ven mati ko ho. Lake mo chinidun lap pada ke. Dah, kan dah. Netum aphan lapu pulo. Social media along dak Dillai nanglitum dispensary along viral det, laso aputhak nangli kopi kipu paklang. Arjulong, lason si arjulonglo. Tumi bang emergency patient vang pusi pu. Alanglitum nurse atum aphan dak staff atum aphan ta birta enlo pusi pulo. Tame vangvedet pusi arjulong. Meso aputhak kepi abang lapulo, ne ke dak abang ke Dillai ST State Dispensary pusi ne official record ke kedo. Labang ne OPD service 8:30 to 1:30 ansi service kepipi lapulo he. Anparta isi delivery point dokok ajoine labang mate 24 into 7 si delivery service abang ke piponlo. Laso along aphan si doctor, nurse lahai abang mate appointment 24 into 7 pa do do kedo. Doctor aphan, ha? Doctor ta ini kedo 24 into 7 si do nanglo. Si appointment ipi kedolo he, Independence pen sita. Oh. La 1 year compulsory rural posting atum dodo. Abang dodi bosan. Doctor abang dodi bosan. Doctor abang ini quarter abang jalan son chisi pipine chirin chibi asi itu aju son itu dodi labang an theklong ilang anarlo abang regular abang vang he. Lasonsi do. Nangli dak staff lo bo? Oh, neli ke, neli men Emilson Rongphar, neli pharmacist Dillai State Dispensary lo. Dak done dode ne chinidunde ma? Ini ke do-i pusi alang doctor abang chesik et do do. Do do le. Tame kedo abang theklong lang. Oh. Quarter abang mate alang che-arrange laplo, chisi bi function mo chevan chevan lo po. Ini ke emergency aphan pute latum nurse atum ta thurdun nangpo bo. Tuve ako ke doctor ave thai. Ahokpet abang ke emergency mane accident ba tongsekot keso kevan lo pute lake majok oi sita adung rai dokok dun pute service abang pivek nangji ta 24 into 7 kali noi kalang oi ta. Ini pu medical ai thik ateng pu alam lo he, medical aton ateng abang pute adung jongsi dokok pute madu noi ta service abang ke pidun nangji. Un an ke ladak mis prescription tangho ba pipine ason amung pidun thekthe pute at least first aid an ke kepi nangji aron labang mate do he. Tame son yat ako pai ni labang chingdelo no ma lan chuphan me phone call ajat pusitame vangve duty kalilo yat tangho abang sining gerong pusi aidunlo. Te la tuve. Alangtum pi nangji pulo first aid an ke. Tuve laso a duty ladak along quarter kedo a nurse atum amen nangli chiniji ma? Oh, di quarter along kedo atum abang mate amen ma chiniji, tuve duty roster done bene labang mate neli an chinidunde hedi. Dak quarter adung hospital do ma do abang ke inut GNM abang ke Hiramuni Deka pulo. Ako inut dothulang labang ke Durmi Beypi. Lapen adung dothu inut accountant do labang ke Om Prakash Jaiswal pulo, ABPM lo, accountant lo. La quarter kethom ma latum si occupy bom. Lapen isi quarter abang ke doctor aphan pusi pu. Seta nanglitum si laso along ke ke-un-e asonsi cheplangdetlo mati. Lasi kopi puji laso aputhak. Neli pu kangtung abang ke ahokpet abang ladak in charge ta ave. Non ma ke Bokajan SDMO sir pensi dak Dillai ST aphan ta control bom he. Alang pen kopine instruction direction pine kadokave atum aphan nangpithu done bene labang cholo. Ta neli jongjong pen matha ke ne thekte first aid an ke service pi nangji pulo. Vansi thekchot po he. Sa nanglitum along dak pine keduk kesung jasemet nanglitum kachetong do ma? Nangli pine medical in charge along kachini ning ham? Oh, labang ke do mane do-o anlo, athema dak Dillai State Dispensary along ke in charge kave ke pini chiklo jon chok an bai dokoklo. Anparta Bokajan SDMO sir pensi nangcontrol pusi pu ta la-an arni tame dak nangchihumri pu ta avelang. Anparta dak staff atum koson dong duty klem ne klemkle ne, opotong klem kedam nangji ne thang kethang ne pare sonja ta vangvedet asonsi do. Nangli pen ke control me dak ko? Neli pen abang ke control biat abang ke avelo tame thek an neli jongjong pen pima ne at pu kedo chelangdun nangji lang nangji an ke langdunlo. Pingkhat sita pingkhatdunlo. Pachinidun me pachinidunlo. Neli pen abang mate. অহা নাই, এইটো নহয়। গমেই পোৱা নাই, মাতাই নাই কোনো। ফোন কল কৰিছে বোলে। ফোন কলটো কৰিছিলে চাগে, ইয়াতে আহি মই মিছ কলটো পাইছোঁ মই ফোন কলৰ। মিছ কল নহয়, আপোনাৰ তাতে আপুনি নহয়, গম পাইছোঁ। ফোনটো মোৰ ডিউটি নাই, এনেকা ৰিপ্লাই দিছে বোলে। অ, ৰিপ্লাইও দিছোঁ, বাট মানে কি, ইমানটো মানে মোৰ ডিউটি নহয় এতিয়াতো, বৰ্তমানতো এনেকা কৈ দিছে, এনেকা কৈছে। অ, এতিয়াতো ইমানটোতো ইমান হেৰি গম পোৱা নাই ন কথাটো। তাত যে মানে এনেকা গম পোৱা নাই মানে, গম পোৱা পৰাহে আপুনি, গম পোৱা পৰাহে আপুনিতো কৈছে, মানে মোৰ ডিউটি নহয়, এতিয়াতো এনেকা কৈছে ন। টোপনিতে এতিয়া কি কৈছোঁ, এতিয়া ময়ো ইমান ভালকে হেৰি নহয় না। ইয়াত ইমাৰ্জেঞ্চি কেছৰ আহিলে আপোনাৰবিলাক, আহোঁ তো বৰ্তমান, আমি, এনি টাইম আহোঁ। অ, আহাটো আহিব লাগে। তেতিয়াই আহোঁ। আহাটো আহিব লাগিছিলে, ক'লেও অহা নাই। ইয়াত ফেচবুকত আমাৰবিলাক ভিডিঅ' দেখিছে, আপুনিও দেখিব চাগে। অ। হ'লেও আপোনাৰবিলাক ইয়াত অহা ফুটেজ আমাৰবিলাক পোৱা নাই। কিহৰ প্ৰব্লেম পৰা আপোনাৰবিলাক ইমান ওচৰ, তাত থকা হ'লে বি আপোনাৰবিলাক আহিব পৰা নাই, এইটো কাৰণটো আপুনি ক'ব নেকি? এতিয়া আমিতো আহোঁৱেই, এতিয়া কালি এতিয়া, কেলে অহা নাই মানে ফোন কৰিছিলে, ফোন নকৰাও নহয়, মোৰো ইমান গা ভাল নাছিলে ন, এইটোৰ পৰা তাৰমানে মই ভাবা নাই আৰু ইমানটো হেৰি হ'ব বুলি। এনেতো আহোঁৱেই, নাহা নহয়। আৰু ভাবিছোঁ কোৱাৰ্টাৰটো মাতিবৰ কাৰণে অহা নাই, আমাকতো কোৱাৰ্টাৰটো মাতে, আহিব, মাতিব আহে, পেচেণ্ট আহিলেও নাৰ্ছটো কোনোবা। দুজন আছে বোলে। অ, এজন না এজনটো উঠিব লাগিছিলে ন? Pini kadokave la news channel atum nanghumri apot choro parpiklo. Neli kapachini kangtung lahelo je patove, patumi ajolo, porphai 18 pu neli bong asolo punu asopo. Alanglitum, alangtum la church ahem along pu pine program do pu amatsi alangtum dunlo. Laso pen kachevang ahutsi lapuson la zero point nangparchet along alangtum gari pen vangbom ahut, mane truck atum si anung pen patongdunphit asonlo. Amatsi alangtum ta banghini ajirpo pen tame alangtum menmen kechingthurdun, menmen agari aphan nangine pun thekthedetlo alangtum tame. Laso pen det, alangtum vangbor-i, vangbor-a pen dak neli hem an vanglo. Hem pen vangsi alangtum puson son nangchethan dendet pulo. Alang tame ekdom pura ekdom serious o asonlo, amatsi oilok emethang adim de Dillai havar emethang tebok helo hem thekup atenglo, bangso Dillai dispensary along netum daksi chikilo, netum damlo, hadak birta enlo je ajo kehon atum doma avema pulo amat, birta pelonglo, netum ladak night chowkidar pen, o do, nurse atum do pulo. Amatsi tointe, amatsi nelitum damlo. Damlo, hadak chetong damlo, night chowkidar aphan, amatsi call lo, amatsi nurse aphan ne call po dei pu. Call lo. Alang nangthanlo Karbipi. Nurse ke lapu-an amen nangthanthe Karbipi. Tame bangso Karbipi aphan call lo, netum angno si call lo, amatsi ne kali, ne duty apor kalilo nonke, bang akhai arloso la ta Khumia pi, ne pine. Laso a duty lo nonke pulo. Hala aphan ta call lo. Hala aphan netum angno si call ho lata ne kalilo nonke. Pusi ako hala ta puthurong. Amai gahu Karbipi aphan call thulo, ne kalilo ke nonke puja tin rong lo pi hala Khumia aphan ta ako call thulo. Hala aphan ta call thulo anke hala abang aphi abang phone de receive sedetlo. Anke lapu ga oso ke lapu-an lo ekdom pusi avi pen, avi aphi pen ekdom chingludunglo. Chingludunglo anke, chingludunglo ke kopulo pai avelo anke. Ajolo hadak hospital an netum kele ke porphai 12 la-an lombak si dopo. Anke netum ta hala nurse atum aphan ta hadak quarter along amatsi dolo, nurse atum ta dak quarter along amatsi dolo. Ho akhelo pule kedo ta kalilo. Nurse along si dolo. Nurse atum ta dak quarter along amatsi dolo pute alangtum vang nangji. Tame vangve. Pute kopulo pusi nemethangsi, nemethangsi alangphan lahai dawai pen ne pen hadak a hospital along malo cham, hadaksi chamlo, lahai bandage pen ne, ne ta banglo. Ne ta kethek kalipinlo, tame me pen si pu molom pen ne pu hi pa lahai si banglo. Ta oso abang lapu-an alang chipu ke pinlo. Tame ne bor-ilo. Tame alangtum netum hadak kedo, netum night chowkidar dolo, anke alangtum la kephovek atum banghini neli. Netum la hangjon ta nurse atum anke inut ta nangcheklang unde. Hadak si dolo. Te doctor atum ta hadak si dopo. A quarter kedo o kethom ne phli ne ta alangtum vang tame. Kachininedet kalo vang tame. Lason pute kopulo. Emethang adim, emethang adim ajongsi lapuson itum ning kachithinai. Doctor abang ke. Doctor abang ke itum ta lapu-an ke chininedetlo, doctor abang tame nurse atum dak quarter do. Doctor abang itum la-an abang ke chini doctor abang call dele tame nurse atum abang ke dak quarter alongsi do. Labang theklonglo, athe a quarter anta light anta bakar pute doveklo dak ke. Pute alangtum duty, alangtum lason duty so duty pu nangnelo. Athe kesung ke komantu ne kevangji. Athe nurse non doctor pu non tame akenang ke itum kejoi kehut aphan kali. Kesung ahut. Lapuson akesung ahutsi kenangji. Pute alangtum ne la-an a duty, la-an a duty pu nangnelo. Alangtum komat ma kejoi ke lason si thur nangpo. Mo alangtum thurdedet lahai ajoine pen kopine penadet apran dam bajui bajai pute komatlo adai ke lake. Lake nanglitum si che-enji ma, mate komatlo che-enpo. Lasi lapu kali. Non itum methang adim along ning kachethenei. Itum ha rongsopi Diphu an ke helovinglo tame itum kacheteboknei. Menmen. Akesung pen holo pute aketeboknei ke konatlo pute itum ke dak Dillai along malo. Dak dispensary non het pen kalilo dak kedo. Lapen ke lahai ajo aphan setame dak pilo je ajo lahai keso ke un-e memen un-edet aphan ke nurse hai mane quarter ta pilo, ajo duty ta pilo pute kopi athe kopisi itum aphan tuve sonson lapuson kachetong nangkoklo. Pisi nangchondun nangvedetlo. Aphrang kedam nang pulo ma? Aphrang ta lason dolo ma? Aphrang ta netum son social media alongsi theklonglo. Je aphrang ta me lapuson pregnancy sarpimar ne pine lason dak Dillai pen apran damjui ta dolo. Halaso ta ambulance. La ambulance ajoine pen ajoksi halaso ta damlo. Hala ke anerlo. Tame lason penang an public atum chethanjo. Lapuson penang atum public chethanjo je lapuson nurse atum dak pangkri pikpik pusi pu. Lasi neli kachiningri abang ke la arleng kethe, kethe keding atum ta mate kejong damji la medical in charge IM pute dak Borjan malo. Sir Surya Rongphar alang setame labangso along ke dak Dillai dispensary along nurse atum pen chenglo doctor atum an aphan tame lang pame nangji pusi ne ahin pen kachiningrilo. Lapen kadokave public atum an tame lapusonsi kedamtang an ta lasonsi chetongbom pusi nelitum ahin pen tame arjulonglo.